sikwazi ukubeka kakuhle kungekathiwa welcome. Sifuna nje ukuthiwa welcome. Emveni koko ke ngoku samsawunyisa nesitiki bow ucace noba ayinkonzo ka-11. Hallelujah, glory to Jesus. Thabathe ithuba ke ngibulise tata wam the apostle nomama egamele Nkosi. Cela sibashayelele izandla bathandekayo. Glory to Jesus. Hallelujah, the founder, the leader of the church. Hallelujah, kumnandi ukumbona tata wethu nomama wethu bekhona phakathi kwethu. Glory to Jesus. Hallelujah, ngibulise the apostle. Ngibulise hallelujah egamele Nkosi abefundisa tata umama mandla longele Nkosi egamele Nkosi bolweni bethuna. Hallelujah, cela niyizele phela nje kube mnandi. Hallelujah, Jesus. glory to Jesus. Siyambonga kakhulu uJehova ke. Ngiyacela ke hallelujah ukuze sikwazi uflowa. Hallelujah, cela ke umama wethu mama uNyengane hallelujah azothi namkelekile ukuze ke sikwazi ukuba siqhubekeke. Uzolepha phathe kahle leli vangeli. Uzolepha phathe Hallelujah.
Amen. Hallelujah. Amen. Bangcwele. Lesisithuba mandithathe ithuba oqala ndibulise kubazali tata mama, ndibulise otata abakhulu. Hallelujah. Ndibulise otata from Durban. Hallelujah. Amen. Ndibulise utata wethu tata uNono. Hallelujah. Amen. Bangcwele. Hallelujah. Ndibulisa wonke umuntu olapha igama elihle elingaphezu kwawo wonke amagama, igama lenkosi yethu Yesu Kristu waseNazarethe. Amen. Hallelujah. Amen. Bangcwele, ndiyanibulisa ngelo gama elingaphezulu kwawo wonke amagama. Ndithunywe nje into engathokela ngathi incinci kanti inkulu. Hallelujah. Ukwamkela indwendwe. Amen bathandekayo. Amen bangcwele, asithathi kancinci lonto. Siyanamkela singulomzi wase Rock of Ages. Siyanamkela, sibulela ukuthi nizile nizosixhasa. Amen bathandekayo. Nashiya izinto zenu ezibalulekileyo. Nashiya konke. Nathi anizungazi eRock of Ages. Hallelujah. Nisenzele into enkulu kakhulu. Ndifuna ukuthi kuni namkelekile apha ekhaya. Hallelujah. Namkelekile bangcwele ngegama lenkosi uYesu. Ndifuna ukuthi kuni khululani ibhatyi zenu nizikhome emva kweqango. Nazi ukuthi kusekhaya nalapha. Hallelujah. Nazi ukuthi lonto siyenzayo nenze kunye nathi. Hallelujah. Hallelujah. Ndifuna nizodla kunye nathi. Ndifuna nijabule kunye nathi. Ndifuna nonwabe kunye nathi. Yonke into esiyenzayo apha ekhaya niyenze kunye nathi. Hallelujah. Inkosi nisikelele, inibuke, nibahle. Hallelujah. Manizikhomele nizandla nibahle. Amen. Hallelujah. Amen. Ndifuna ukuthi kunikhululekani, yonwabani. Hallelujah. Khululekani nonwabe. Usekhaya apha. Kunamazwi apha kumaHebhere athi musani ukulibala ukubuka indwendwe. Kuba ngokwenje njalo inxenye ibuke izithunywa zezulu. Hallelujah. Ingasi. Hallelujah. Nathi siyanibuka namhlanje. Sithi nibahle, sithi yonwabani nathi. Hallelujah. Amen. Ngoba ngokunibuka mhlawumbi sawube sibuka izithunywa zezulu singasi. Yiyo loo nto ndithi yenzani yonke into esiyenzayo apha ekhaya yonwabani nathi. Hallelujah. Jayivani nathi yonke le nto siyenzayo apha nani yenzani. Namkelekile kakhulu apha ekhaya ngegama elihle lomfelo wam uYesu Kristu waseNazarethe. Amen. Alabeli banzi Qaqoshewe